Helo a chwyso i penod arall o gwefannau gwirion Gareth. Dwi'n keen ar y teitl. Be di gwefan heddiw? Mae'r wefan yma'n rhoi cyfle i'r defnyddio'r falu sgrin i cyfriadur dro ar ôl tro. Mae'r lle yn ei argymell unrhyw weithiwr swyddfa rhwystredig sydd eiliadau i ffwrdd o nervous breakdown ac sydd am ryddhau ychydig o angst. Ond cofiwch ddefnyddio'r clustffonau bobl. Mae rhai eraill yn y swyddfa'n trio gweithio ar ei breakdowns eu hunain. Bland iawn hyd yn hyn. Be am rhoi clic yn yma, gweld beth sy'n digwydd. Wel, ges i dipyn o fraw. Wel, mae'n reit cathartic, ond ag yr un pryd, yn really boring. Unwaith eto. Di hwn ddim yn mynd i bookmarks fi, de?